Mi abuela no daba consejos. Ella hablaba con sus manos. La recuerdo siempre cocinando o arreglando mi ropa cuando yo estaba triste. De niño, no entendía que esos detalles eran su forma de decir te quiero. Hoy su silla está vacía, pero me descubro repitiendo sus gestos. Al cuidar a los míos, siento que mis manos son las suyas. Su regalo no fue dinero, fue enseñarme a proteger a los demás. Los abuelos no mueren si mantienes viva su enseñanza. El amor de verdad no necesita palabras, se nota en lo pequeño.